es twb tsis nyiam zoo nkaus hlo, kuv mas thiaj zoo nkaus tshaj na. Kuv mas zoo tau ntxiv hlub tshaj plaws li no. Pob tw los loj, kua taw los dawb mog, loj nraug nraug. Nej es cai cuag tau kuv ne, kuv mas yog tus zoo nkauj tshaj os. Kuv yeej paub los mas, kuv phem phem awb kuv tsis cuag nej os. Txawm nej zoo nkauj dua los kuv tsis khib nej na. Ua cas nej niam hais ncig hais nqis hais mus hais los ne, kuv tsis khib li os. Koj tus koj xav khib los xyov tes lawv koj saib na, vim twb tsis zoo nkauj ne, twb tsis zoo nkauj leej twg saib na. Es peb twb tsis pom qab khib thiab, tab sis peb mas thiaj zoo nkauj tshaj na. Ib tsi neeg ntoo ko taw dawb paug kawg, pob tw loj loj, zoo nkauj tshaj. Koj txhob khav khav na, kuv thiaj yog tus es ko taw loj loj ntug ntoo pob tw dav vog na, tsis hlub tshaj koj na. Koj tus ko txhob lam khav khav luag tej na, koj twb tsis cuag kuv, kuv thiaj tus zoo tshaj na. Koj twb tsis piv kuv tej cov tes cov taw li na. Hais mus hais los nej twb tsis muaj leej twg cuag kuv na. Kuv plaub hau tsis ntsim qhob peeb tsis pleev, kuv thiaj yog tus tseem zoo nkauj na. Zoo li nej tus twg twb yog pleev qhob peeb txij cov zoo nkauj no, kuv thiaj yog zoo nkauj na. Hais mus hais los kuv thiaj